Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Marc 2020. Añí Nobin Hóbor onoráre Rohingya MCN ottú zoruri hotá, ziín Rohingya cóhid ói giyói, híinor uore kissú hotá, ar Rohingya muúntu zaiyóre decót ziín asé, iín beggún rifiuzi óibar ekkán sorkari mouka, sorkare yíanoré banai raikké bekkúa lariyóre, híyot zaiyóre kunor mazé uzai raikké mamalaré. Aró endilla becá-becí kuaicca hotá ókkol ziyánot mazé Rohingyalla faida bondi ókkol. Fottí zagar mazé zodi se maramari óile sóre sóre duniyaibi hodún zaga asé, hínot mazé hotá iín loi zaiyóre zanai fare. Hínot mazé hotá iín loi zai zanai fare. Ar kissú zaga asé, hínot mazé loi zaiyóre zanaitó muckil ói zagói. Héçe uore ki hoó uore, hóde gulagulit mazé mori giyói de, en hoó uore. Éilla hoiyé de, kissú kissú hóboror mazé en hoiyé de, kissú maincór ultha hoiyé de yó asé. Hoó ze óilde, ehón manúic beggín salak. Beggín salak de, étella beggín duk faidde. Ar ehón faida óiye. Manúic beggún salak de, beggín duk faidde, yián ebbere háñti. Zodi se sóre sóre manúic zehón moijjé, ehón duniyawalaré zanai dito, tóile duniyawalaye e hóbor hoçé faiye buli hoi, yá zodi ítar góror femili olaré hunikiye zodi kessú ekkán goittó, Borma sorkare Moge, tui aijjó moijjós de eçé, tor bái ite moijjé de eçé, toratori keéngorí UN ot hóbor gel, doñr doñr senelot keéngorí hóbor gel, tui hoddúr taalukat asós en hoitó. Yíanor zuare ekkán eçe kessú óito, bái beradoror uore, farailla araillar uore, noóile yó óito, unikiye zodi fare ekor fusár goittó óito. Tui moijjós de ehón eçé, tor bái moijjé de eçé, tui keéngorí, ki de asé, tor doñr doñr senelor mazé hóbor di faillí. Tottú át hoçé hoçé asé, honikiye bana fusár goittó óito. Hé duror mazé ki goittó de? Folana senelor zoriya añárar dec tobe ói giyói en hoitó. Kiyá beggín salak duwa manúic. Folana senelor zoriya ziín age Nur Fattir gilla no hoitó hoi fanire, senelor zoriya iín endilla óiye de en hoitó. To deri gorí hóbor diya giyé de, yó hoór dode. Añárar elakar midiya wagaira hom dei, añárar hóbor tokkor gorí gujjar no foóñser de. Héndilla yó hoódde asé kissú maincé. Toi kul milaiyóre yián óilde ki, insán beggún salak dei, beggún nuksanit asé de. Iín honó hotá forok nai. Insán, añára zedún así musolman, ar Bormar bútore zedún así Rohingya, iín beggún salak dei, beggún duk faijjé. Óti salakor golat dóri, bekkín buzdil, aññí óite cúru gorí. Bekkín buzdil. Aijja óitare maille keén óibo, yián goille keén óibo, báfite báfite, báfite báfite, añárattu de asé ki ói zagói, oram ferecán ói zagói. Bormare uggúa dóñk dile, Bormaye aiyóre añáre tinnúa maribó, tinnúa maille edún manúic mori zaiyum boi, edún manúic moille Bangladecót zagói foribó, noóile ikká honikka kuno touzi zagói foribó, añára bonduk hoçé faiyum, añára maijjum keéngorí, añára manúic hoçé faiyum, añárar hotá hone fúnibo, añára haré zane. E báfite báfite akérottú ar beinna fozor façi giyé. Añzir noóile añcthoán zure mucáral, bein noóile ekkán. Akér foijjonto bekkún milaiyóre duniyair wasta de asé de asé, Rohingya thémodor wasta sára kiccú dahá no zadde. Rohingya thémodor wasta sára Allar ganda asé. Allaye sobse bora añáráre musolman banaiyé. Yáttu baró ahsani ciz añáráre imandar banaiyé. Yáttu baró aró zoruri ciz añáráre ki banaiyé de? Añáráre hodún de asé, eilla ekká mouka diyé, ze moukar mazé niki añárar báiyain jonnotot zaibolla ekkán rasta faiyé. Tóile añárattu bicí salak, bicí oti salakor golat dóri. Añára bicí salak, zon zon salak, añárar golat dóri. Añára honó mikká basibar háiror honó rasta dahá no za. Bana ki buzdilai, gúri gúri buzdilai, buzdilai gorón. Tóile híyanor torfótti ehón kessú buzá zadde, ehón tañáráre ankorib zeduggún manúic elakar mazé asé. Elaka hoilé guñça Arkanor elaka bútore zedún aró 5 lak, 10 lak manúic asé Rohingya, bekkún kemp golaibóu de héndilla ekkán rasta banai félaiyé already. Zeçé Rohingya asé, híyot zai larái. Zeçé de asé fara bandí roiyé, híyot zai larái. Hoggúa guli maillé ar hoggúa manúic baár kúle neeliyóre, rifuzi boni boi zagói, átteng tuliyóre. Kiyólla, onora rasta nai diba, añára rasta noó gorí dei. Haracá goijjí, koumor hodún bodda, bodda, koumor eriya, ódode añárar eriya, añárar eriya, añárar koumor eriya. Bodda, bodda hodún baf oinna ókkol asé. Ítarar fisali furi, asóli ham zará goríbou, taráre eri di féli, ítarar fisali furi, ítaráre eri di féli, de asé ehón ódode bodda, bodda bafar tági goi, dohór dor bafar tági goi, ítara yó bafer, moredde ítara yó bafer, uitara yó bafer, zulum hádde ítara yó bafer, uitara yó bafer, bodda bodda baf ói asé de ítara yó bafer, bafi bafi ki goredde? Óto añárar Butolor mazé manúic de asé, ancto zon mori giyói, aziya ezzon Muhammod Hares hoddé ibar foto uthó di beçai aiccé. Tóile híba ítara añáráre diye bafibolla, añára uitarare diye bafibolla, bodda bodda ginore, ítara ar hodún aró bodda bodda asé, hítarare diye bafibolla, kintu ekka gorí hóbor diye, tuáñra insaniyotor nuksan gorór, Fattor Killar mazé bóle ancto zon mari félaiye, mojjid ite sun. Mojjid ite sun. 10 zon marile komse kom dui zon maribar mouka óde, héndilla añára bafi kiyá no fari, yián óilde añárar boro de asé komzuri ar alamot. Boro, boro, bodda ekkán komzurir alamot. Ancto zon mari félaiye de, kintu añára dui zon ken añára OC ore mari no farir, yián óilde añárar bodda komzurir alamot. Eçé ar kessú dahá no za. Uitará añáráre hoiyé, añárar manúice mari, añárar bái beradar mari félaiye, tuáñra ekka hóbor tulo, añára hóbor tullí, añára hotábattára hoiyé inor uore, itin de asé aró doñr doñr channel asé de, eçé hotábattára ókkol hoiyé, ítara uitaráre hoiyé, akérottú zaite zaite UN foijjonto giyói, UN hoódde aññí edde tuñí. E, ítarare no maris bóle, musolman inore maror bóle. Añára bad di ziyatar age tuáñra hono hísabe maror báñgi. Éilla maille gom no, no maijjó. E bosóror leisor mazé aijjó 300 óiye de yá. 280 zon 300 óiye de. Guñça en uggúa ettór uggúa bosór zargói aijjó 300 manúic maijjó de yá. E bosóror leisor mazé. E hísabe 1000 2000or target asé, 300 moijjé de aijjó. Aró bicí maribar asé. Tuáñra Ruáingga mari faro, Mog mari faro, ze mari faro, motamuti morar leis ano. Noóile háir óibar honó rasta nái. Hítara yó duniyait thík uggúa fucá tulí tarár muçot lode. Híntu kessú háibolla táibolla di fare de. Bol kessú goríbar nái hítara yó. Kessú rizuk diyóre, adá feçi kessú rizuk baçi di basai rakí fare, no more fán goríyore. Lekin óra asé de híbare tíya garai rakí no fare. Híbare tíya garai rakíte uda Mog ówa foribó, kafer ówa foribó. Héçe asé de íbare tíya garaite kafer bona foribó. Kafer boinno dóile, kafer asó dóile, toi. Óre ziín niki Butale mazé manúic mari féladde, zibá uggúa manúicoré barizar bútor loi zai, 18 19 súri maijjé, dor kub maijjé buli militariye maijjé dé. Toi ar uggúa maincé bou fuain loiyóre beraiyér, Mog buli tháriyoré dóri felaiyé. Hóde aññí musolman, aññí musolman, hanor fóñçar bútore bóle bondukor noli gola di, híyantu mari ere ekkuwar pakkur gorí ere nelai loi giyói. Allaye rahámot gorouk, aññí musolman en hoilé basi fare né kessú saiyé deri. Mani Mog hoilé de mari felar boi falla, itará Mogore maredde falla, musolmane maredde no falla en hoil duwa. Uicce zettór mazé musolman de yián aró kuaicca gorí, dhañro gorí hoiyé, hanor bútotti diyé noli. Dhafor gorí mari, pakkor gorí ekulti nelai ere handa thiya loi zai ere hóde, tui musolman, íte bou fuain loi bóle, honti berai ore aiyér de. Mane, aññí musolman hoiyé de tolla aró zut gorí maijjé de, dhahotti maijjé de. Tóile héndilla ar ekzonore musolman de yián hoi fari, góttu dóri, lorai loi zai ere dóri, keén goijjé de barizar bútor loi zai, issá suk súri mari ere maijjé de, ítare bonduk udda mara no fare. Toi endilla gorí ere musolman, Mogore ere maijjé fán gorí maille, uitaré maille, itaré maille, tuáñra hotom basiba. Basibar sára nái. Basibar sára nái. Illa basibálla foila lota kucíc no goró. Tuñí, aññí, íte, íte beggún eriya. buzdil ókkol zedún asé beggúnori basibálla foila añára kucíc no gorí, ar basibálla honó rasta yó nái. Apke moot ebbe yót gura táigiyoi, ebbe yót gura táigiyoi, hamar fóñatti maijjé hoódde, yótor gura táigiyoi. Honó rasta nái. Ehóno thaim asé. Thaim ekkán asé de, sirif Allar dorbar, Allar doroza kúla de. Nomás no forinné, dua goró na, dua goró na, kissú bái ende hoódde mui no debo, dua goillé guná. Endila woktót mazé. Endila woktót mazé dua goillé guná, bolke sóab nái. Zeçé mozbuti boni zaiyóre tíya gobor de ottót mazé tuñí eda asé cúnka fara diyóre ham óibo né, héçe ar cúnka fara zubanor háwa diyóre ham nái, dua goillé aró guná enkor murubbi ókkole. Tétalla onora ze beci hansabar gura zettó táigiyoi, aijjó udda thaim asé, toba tilla istigfar gorí Allar hañsé ruju ói, kessú mumikká asé, sistemore bano. Aijjó foijjonto añárattu 700 lak tiya, 1000 lak tiya, 2000 lak tiya, manúic no táile mosóit kaiku. Ze zagar mazé manúic nái, molor fisá fori mosóit kiyólla bandódde bazi. Manúic táibolla, manúic nái de óile mosóit kiyólla. Manúic nái de none. Mosóitor honó zorurot asé né? Hóorot fossá na? 700 lak tiya koumor hamot hára asé na? 1000 lak tiya koumor hamot hára asé na? Dilor fúam mazé fossá na? Toré kiyé báiye cúe belagai mosóite, toré kiyé báiye standard. Subhanallah wa bihamdi. Guzoro, uda guzoro. Ar háni bari, loni bari, háni bari, loni bari, marde, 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 marde guzoro. Mane, to añárar hóbor gán ekká uore tuli de, uore tuli de, Allaré uore foóñsai diye hóbor yián. Ya Allah, ói tarare eto zon mari félaiye. Tui fúni sa. Tottí azab diya foille de, tottí rahámot diya foille de. Rasta nái ar honó. Allaye filhal beggúnore rahámot gorouk. Aijjó thaim asé. Kucíc goillé Allar mazé aijjó dit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.